Ani phola kaitorno kango Kokborok Christian bograno ba nong no Ani phola kaitorno kango Kokborok Christian bograno ba nong no Ani mo di sesamo ang siwa ni horsan masisa di kang sang mahay ani phola bokango zisuno nang sugo zisuno simi katongo ho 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 một sung ma ni kha bonolo bai tong nani bini kor ma bayang ya pre senani ketal ano khai sito passing ano tlang sito bini khak sang ma kelai mani no klau ang tong sito muchung ma anikha bonolo bai tong nani bini kor ma bayang ya pre senani ketal ano khai situng phai sing ano trang situng bini khak sang ma kelai mani no klau ang tong situng Sisoni khai rong masimi no lama sugo ani belai tong frubo Kristoni pan kasang rewo ano nang liyamong safana mo bono kare jisuno nang sugo jisuno simim katungo bực sức sẽ coi trộn anh đi cải tôi dùng cướp lại ní slay bộ tê bộ cướp lại phun nó gây được khả biết bằng năng mà gặp có thấy xa bài nó sal brong wo tê bộ xin ang mù sung mini khô ní bê bà cọc thay răng sang ní slay bộ rô phai ní slay bộ bò lê mò rô ní mò rô bò nó làm yai ang mo sung ya masing sa ke ang snam sa bobai ani bagay bini sung maro besek senang
ma de cơ bang ani mo tuy se sa mong ang siwo ani horsan mesisa ti kang zamaha labo kango Jisu no ang nasunggo Jisu no simi katunggo ho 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 Hambai, pai tolong zaktung.